Qaqortumi inissiaq arfarleriusoq ikuallaleruttortoq Facebook aqqutigalugu arlallit toqqaannartumik ippassaq unnukkut aallakaatippaat. Ajortoqartillugulu Facebookikkut toqqaannaq aallakaatitsisoqartarnera politiinit mianersoqqussutigineqarpoq. Ajortorujussuarmik ernumatitsilernermik kinguneqarsinnaavoq. Taamaattumik tunuarsimaalaarnissaq taanna innersuussutigaarput. Aallakaatitap naalernerani danskit ministeriat angalaqatigigipput aamma takusinnaavat Qanorooq isiginnaarluarisi. Qaqortumi inissiaq affarleriusoq ikuallaleruttortoq Facebook aqqutigalugu arlallit toqqaannartumik ippassaq unnukkut aallakaatippaat. Inissiap eqqaamiua Narsamiitilluni Facebook ammaramiuk tuparujussuarsimavoq. Ajortoqartillugulu Facebookikkut toqqaannaq aallakaatitsisoqartarnera tupatsitserujussuarsinnaasarmat politiit mianersoqqussutigaat. Ippassaq unnukkut qulingiluat missaani Alanngunnguami inissiaq una ikuallaleruttortoq. Anaanama sianerfigamik. Naja Nukaaka Larsenip Facebookikkut toqqaannaq aallakaatitaa inuppassuarnit malinnaaffigineqaleriataarsimavoq. 1200 sinnerlugit isiginnaarsimapput, aatsaat taama amerlatigipput. Ikuallattoq sakkortuseruttormat toqqaannaq aallakaatinneqartoq aamma alla aajuna. Eqqarsarnalaartukuluuvoq ajortoqarnersoq. Aatsaammi ikuallattumik taamak sakkortutigisumik isiginnaarsimavoq. Uuma uanga aamma tupigusuttorujussuuvunga innataa aamma angitigisoq takigakku. Aakinngaa tassa illorput una marloqiusaq. Ikuallattup eqqaralaannguani najugaqartut Nuummiit kujammut umiarsuarmik ingerlaartilluni Facebook ammaramiuk tupattorujussuusimavoq. Ingerlaarni Narsami attaveqaleriataarami Facebookikkut. Taava sukisaarsaatigalugu marserusaarlunga taanna saqqummeriataarami minut arlaqanngeqqaanngimmat ikkussimasoq. Tupattukulukulukulugami sukkanerpaamik uinni sianerlunga susoqartoruna. Sanilersartimmi aamma nalunngisaqarluarpaat. Uuma tupattukulukulukulugami aamma ukiorpaat taanna eqqaamiorigatsigit taamaalluni anillakkaangami ila ilassiortukuluusarami. Taava nalunagu innarluuteqartigisoq nalunngilara uuma nalunagu taqqamani illunga kisimiittoq. Taamaattumik uanga Ikuallattoqartillugu Facebook aqqutigalugu toqqaannaq aallakaatitsisoqartarnera politiit tunuarsimaarfigeqquaat. Politiininngaanniit uanga kaammattuutigissavara, taamatut pisoqartillugu imaanngilaq ikuallattuinnaq kisianni allanik aamma pisoqartillugu taamatut aallakaatitsineq pinaveersaartitassagaanni pissutigalugu kikkorpassuit isiginnaartarmassuk. Malinnaasummi ilaannut tupatsitserujussuartoqarsinnaasoq politiit isumaqarput. Ilaqutaasut kalerrinneqanngitsut suli. Imaassinnaavoq illoqarfimmiittut, imaassinnaavoq sinerissamiittut, imaassinnaavoq nunat allamiittut. Ajortorujussuarmik ernumatitsilernermik kinguneqarsinnaavoq. Taamaattumik tunuarsimaalaarnissaq taanna innersuussutigaarput. Taava live-ilerama. Naja Nukaakallu tulliani tamanna eqqarsaatigisariaqassanerarpaa. Tulliani eqqarsaatiginerusariaqarpara. Taamani live-ertumik tassami. Inuiaqatinnut takutitsillunga. Ugguaravit? Asukiaq eqqarsaatiginngilara ugguarnera. Arnaq utoqqaq inissiami tassani najugaqartoq suli ikuallarujussuartoqannginnerani saneqquttoqarallartillugu annerusumik ajoqusernani annaanneqarpoq. Arnap Islandimiut Bjarna Bjørnsdóttirip toqutaanera pillugu eqqartuussineq aqagu tallimanngornermi ingerlaqqissaaq Reykjavikimilu eqqartuussivimmi pissalluni. Angut kalaaleq toqutsisimasutut unnerluunneqarpoq. Eqqartuussinerup pingajoraat kingullersaralugulu suliami unnerluussisussaatitaasoq KNR-imut taama ilisimatitsivoq. Angut kalaaleq eqqartuussivimmi aggustusip 21-ani nassuiaavoq Bjarna Bjørnsdóttirillu toqutaaneranut pisuunnginnerarluni. Inuit 57-init amerlanerusut eqqartuussinerup ulluni siullerni marlunni ilisimannittutut oqaaseqartinneqarput. Ilisimanittullu tallimat killilissiorneqarnissaat maanna amigaataavoq. Taakkulu ilagaat suliami paasiniaanermut pisortaasoq Grímur Grímsson aamma nakorsaq toqusunik misissuisartoq Tysklandimeersoq Sebastian Künz. Eqqartuussinermi aalajangiinissaq sapaatit akunnerini sisamat, sapaatit akunnerit sisamat qaangiuppata pissaaq. Allarluinnarmilli una tassa biilersinnaanermut allagartara Qaqortumilu allagartartaara utaqqeqqaarnangalu. Maannali maani Nuummi ima ittumik pisaarniaraanni utaqqingaatsiarfiulersimavoq. Tamannalu politiit ulappunnerannik peqquteqarpoq. Hej. Pappiaratsinnassarpiuk? Yes, innassaatit. Ebbe Kvist ukiut kingulliit marluk biilernermik ilinniartitsisarpoq. Naggataarutaasumillu misilitsinnissaq utaqqinarsinnaasarmat ilinniartitaminut piffissat naleqqussartariaqartarpai. Biilernissamullu ilinniartitassaminut. Tassa utoqqatsissaaleqinartarpoq. Biilernermik ilinniartitsisup sullitaminut utaqqititsisariaqartarnera politiit sutigut tamatigut suliassaqalernerisa kingunerisaanik biilersinnaanermut misilitsitsisarnerit kingulliunneqartarput. Og det har så betydet, at ventetiderne, de er blevet lidt længere end før. Tamatumalu kinguneranik utaqqineq nalinginnaasumit sivisuneruvoq. Ebbe Kvist 2015-imi biilernermik ilinniartitsisalerami qaammatip missaani biilersinnaanermut allagartartaarniarnermi atuagarsornikkut misilitsinnissamut utaqqisartut eqqaamalluarpaa. Maannakkullu qaammatit tallimat ukiullu affaa tikillugu utaqqisariaqartalernikuupput. Saaffigeqqaarpara aprilimi nakorsiareerlunga, misissortereerlunga. Taava juunimi ilinniartitsinermi atuagarsornertaani peqataavunga utaqqillunga taava suli juulimi aatsaat biilerlunga aallartippunga sungiusarlunga. Biilernermik ilinniartitsisup siornatigut biilertalerniarlutik nalunaartut piffissap sivikitsup ingerlanerani sungiusarlugit aallartittarpai. Piareeraangata politeeqarfimmut misilitsinnissaannut nalunaarutigisarpai. Ullumikkullu allatut naleqqussaasariaqartalerpoq. Utaqqingaatsiartussaassammat taava suleriaaseq allanngortippara. Misilitsiffissaat ullua paaseqqaalaariarlugu, taava taanna nallilerpat misilitsinnissaanut piareersassavara, taanna allannguutaavoq. Piffissamillu sivisuumik utaqqereerluni Ottilia Jensen ullumi politeeqarfimmi misilitsinnissaminut pissangalaarpoq. Pissangalaarpoq. Piareersimavit? Massakkut kingulliit tiima misigisimavunga. Ajornavianngitsoq. Iluatsilluarina. Qujan. Politiit biilertalernissanut misilitsitsisartut allanik suliaqartarneri, pikkorissartarneri kiisalu illoqarfinnut allanut angalasarnerat pisarmata misilitsitsisarnerit siulliunneqarneq ajortut politiini atorfilittanut pisortap oqaatigaa nangillunilu juullip tungaanut utaqqisut ikilisissallugit. Taavalu Ilimanami erngup pitsaassusaata ajoquteqalersimanera pillugu paasissutissiisaagut. Erngup imigassap pitsaassusaata misissorneqarnerani bakteeriaqartoq paasineqarpoq. Taamaammat Ilimanami erngup imigassap iminnginnerani nerisassiornermiluunniit atorneqannginnerani qalaqqaarneqartarnissaa Pinngortitamut Avatangiisinullu Naalakkersuisoqarfimmiit innersuussutigineqarpoq. Suka K. Frederiksen napparsimalluni sulinngiffeqartoq nalunaarutigineqarpoq. Naalakkersuisut sisamanngornerup pullaavani tusagassiorfinnut nalunaarummi naatsumi ilisimatitsissutigaat namminiilivinnermut nunanut allanut nunalerinermullu naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen napparsimanini pissutigalugu septembarip 25-ata tungaanuugallartoq sulinngiffeqartoq. Suka K. Frederiksenip napparsimanerata nalaani suliassaqarfii aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisumik Karl-Kristian Krusemit isumagineqassasut Naalakkersuisut siulittaasuata aalajangersimagaa ilanngullugu aamma nalunaarutigineqarpoq. Nunatsinni innuttaasut peqqissusaat kingumut misissuiffigineqartussanngorpoq. Innuttaasut 2800 missaanniittut innuttaasut peqqissusaannik nuna tamakkerlugu misissuinermut ukiup aappaa avillugu ingerlanneqartussamut peqataassapput. Misissuinermi ilaatigut sukkorneq, pujortartarneq, pualavallaarnerlu misissuiffigineqassapput. Aamma inuusuttut tarnikkut peqqissusaat misissuiffigineqassaaq. Misissuineq aallartinneqaqqammerpoq. Nunatsinnilu peqqissusermik ilisimatusarfimmit innuttaasut peqqissusaannik Naalagaaffiup Misissuisoqarfiata ataaniittumit ingerlanneqarluni. Ilisimatuut illoqarfiit qulit, nunaqarfiillu qulit, tassanilu innuttaasut 2800 tikeraassavaat. Innuttaasut misissuinermut peqataatinneqartut ilaatigut oqimaalutarneqassapput. Aammik quumillu misissuassanik tigusiffigineqarlutik. Aamma puaat misissorneqassapput aavisalu naqitsinerat uttortarneqassalluni. Ilisimatusarfik tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allappoq. Aamma peqataasut 35 sinnerlugit ukiullit sukkornersut, sukkornermullu aallarnersaateqarnersut misissorneqassapput. Angutivik qanoq ittua? Taanna apeqqut inuit assigiinngitsorpassuarnik akisinnaassavaat. Maannali isiginnaagassiaq piareerluinnartup ullutsinni angutit kinaassusaat misigissusaallu assigiinngilluinnartut takutinniarpaat. Isiginnaagassiaq ateqarpoq Angutivik. Apersorneqarnera affarsuaq. Ukua angutit atikkersornermikkut assigiilluinnarput. Allarpassuilli assigalugit kinaassutsimikkut assigiinngilluinnarput. Angutivik, angutiviuvunga. Misigissutsikka eqqartorneq ajorpakka. Angutiviullu qanoq ittuusinnaanera ima nassuiarpaat. Ila. Sapiittoq misigissusilik. Nukilik. Nukittoq. Nukittoq. Aamma nukittuusariaqanngikkaluarpoq. Suu. Aamma. Sanngiittoq aamma. Sanngiittoq. Naa, umma amerlaqaat. Taakku angutit tassaapput isiginnaagassiami Angutivimmi isiginnaartitsisut. Isiginnaartitsissusiami takutinniarneqarpoq angut kalaaleq kinaanersoq nunatsinni, Danmarkimi imaluunniit nunarsuup sinnerani. Kinaassutsit misigissutsillu assigiinngilluinnartut isiginnaagassiami takutinniarneqarput. Nuannaarneq. Asanninneq. Aammali anniaateqarneq. Misigissutsinillu oqaasinnguisinnaanerunissaq ersersinniarneqarpoq. Ullutsinni eqqartoreeratsigu aamma soorlu ila angut tunuarsimaaginnaleqqasutut pigami. Taava saqqummernerusariaqaratta. Isiginnaartitsisartut isiginnaartitsiinnaratik aamma isiginnaagassiornermi namminneq misigisatik aallaavigalugit oqaluttualioqataapput. Misigissusaallu attorneqarlutik. Taamaattumik misigissutsit ersersinniarneqartut allanut takutikkusunneqarput. Ilumoornermut aamma eqqartukkagut ullutsinni piugamik. Taava pingaartorujuugami inuiaqatitsinnut aamma taakku ingerlateqqinnissaat. Isiginnaagassiaq Nunatta Isiginnaartitsisarfiata aamma Theater Freeze Productionsip suliaraat septembarillu ingerlanerani nunatsinni illoqarfinni arfineq-pingasuni takutinneqassaaq. Angutiviullu misigissutsitigut aalassatsitsinissaa ilimagineqarpoq. Immaqa aamma imminut takutinniarlugit. Nå, immaqa mua taamaappunga. Eqqarsalersitsisorujussuussaavoq una isiginnaagassiaq. Isiginnaagassiaq Angutivik Nunatta Isiginnaartitsisarfiani septembarip arfineq-pingajuanni nalunaaqutaq arfineq-pingasunut takuteqqaarneqassaaq. Maannalu tassa nakorfaqatigivakkit Anda Poulsen, angutit oqaloqatigiiffiannik pilersitsinikuuvutit. Una isiginnaagassiaq tassa ullumi imminut isiginnaarpat. Angutivik illit isinnik qanoq ittuua? Tassa Angutivik kinaana, Angutivik tassaava angut nukittooq aammalu sanngisooq, tassa pisinnaalluartoq, qianneq ajortoq, ilumut taannaavaa. Imaluunniit aamma Angutivik tassaava angut timimigut nukittunngikkaluarluni aamma qiasinnaasoq anersaakkut nukittooq imaluunniit sanngiitsoq. Tassa taanna apeqqut soqutiginartua. Isumaqarpunga Angutivik taanna oqaaseq atussappat taava aamma, aap, taava sumiinnersoq aamma eqqarsaatigisariaqartoq isumaqarama aamma sanngiissuseq aamma nukittunermik taama oqarsinnaagaanni sanngisuunermik tassa pisinnaalluarnermik aamma ersersitsisinnaasoq. Tassa misigissusilerneq uani tikippara. Aap. Tassa angutit oqaloqatiginnittarfiinik peqarpoq illoqarfinni assigiinngitsunni nunatsinni 13-ini. Qanoq pisariaqartigigami misigissutsinik annissuisinnaaneq angutaannaalluni? Pisarialerujorujussuuvoq nunatsinni maanna angutit illoqarfinni 13-ini ingerlasut angutit oqaloqatigiiffii katersuukkaangamik angutaannaallutik qianeq, misigissutsinik aniatitsineq, oqaasinnguineq, kamak immaqalu aamma qanga perorsagaasimanermi, perorsarneqarnermi misigissutsit oqaasinngortinneqarsimanngitsut siornatigut angutaannaallutik naapikkaangamik oqaasinngortittarpaat. Tassa una aamma oqariartuutigineqartarpoq angutaavutit qianat. Tamanna ilisarnarpa? Ilaana angutit oqaloqatigiiffianni taanna naammattoortuartarparput qiaqqusaannginneq. Kisianni ullumikkut qiasinnaaneq qanoq pitsaatigisoq oqaasinngorlugu aamma malugitillugu paasitillugu atoraangamikku assorujussuaq tigulluartarpaat. Maannamut sunniuteqarpoq inuusuttunut allaat qiasinnaannginneq, qiarusunnginneq, qiassaqaraluarluni toqqorterneq. Kikkut ilissinni tassami ilaasortaravisi? Inuusuttunik utoqqarnut immaqa. Tassa takkussinnaapput kikkulluunniit angutit oqaloqatigiiffiannut 18-ileereersimasuni qummut ukiullit killeqanngilaq. Tassa takkuttarlutillu qimaguttarput. Una isiginnaagassiaq angutit qanoq tarrarsorfigisinnaavaat? Tassa angutit tarrarsorfigikutsoorsinnaavaat uani isiginnaagassiami pissutsit assigiinngitsut saqqummersinneqartut malunnarmat ulluinnarni atukkat, inooqatigiinnermut atukkat, inooqatigiinnermi nalaanneqarsinnaasut, tujorminarsinnaasut aamma nuannersinnaasut aamma kisianni uani maluginiarpara ersersiniarneqartoq aamma nuannersumik aamma inuusoqarsinnaasoq aamma uani angutit oqaloqatigiiffianni oqimaatsuinnaat sammineqarneq ajormata. Anda Poulsen, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq. Ukiut 20 matuma siorna pisoq inuppassuit eqqaamassagunarsivaat. Prinsesse Dianami ulloq manna toqquigaa. Prinsesse Diana Frankrigimi Parisimi biilinik ajutoornermi kingorna uuma eqqaassutissap ungasinngisaani 36-nik ukioqarluni toquvoq. Eqqaaniaajartortullumi ukiorpaaluit qaangiukkaluartut eqqaamanneqaat. I think that people felt that they could relate to her. Inuit suminngaanneeraluarunilluunniit arlaatigut ilisarsiffigisinnaasaat. Soqutigineqarlutik aamma paasineqarsinnaallutik misigisarput. In everyone. Ajutoornermi biilimik aquttoq assiliisartunit qimaaniarluni ingerlaarnermini aqutsisinnaajunnaarsimasoq taamani misissuinerit takutippaat. Aammali imigassartorsimanera misissuinermi paasineqarpoq. Indiami Mumbaimi illorsuaq sisamanik qulereeqartoq ullaaq nakkaappoq. Nakkaannerata kingunerisaanik inuit arfineq-marluk ajunaarput, inuillu 40 missaanniittut aqqunartiterlutik. Mumbaimi ulluni kingullerni siallerujussuaqattaarpoq, tamannali peqqutigalugu illorsuaq nakkaassimanersoq oqartussat oqaatigisinnaanngikkallarpaat. Mumbaimi kisimi sialussuanngilaq. Amerikap qiterpasissuani sialussuarnerata kingunerisaanik sumiiffinni arlalinni qarsutsineqarpoq. Texasimi Port Arthurimi napparsimaviup ilua imermik ilummut isaaffigineqarpoq. Uninngasullu ambulanceni biilinik angallanneqaratik umiatsianik qimagussuunneqarput. Ulussaarsuaq Harvey Texasimi sapaatip akunnerata naanerani silarlutitserujussuarpoq. Ulussaarsuaq kisimi aseruatiterinngilaat, sialulli kinguleruttoq aamma qarsutsineqartitsivoq. Nunatsinnut uteqqeriarutta silap pissusiata allanngoriartornera qanoq nunamut sermersuarmullu sunniuteqartarpa? Apeqqutit taamaattut danskit silap pissusianut ministeriata Lars Christian Lilleholtip paasisaqarfigerusuppai. Paasisassarsiormalli angalaqataavugut. Ullaakkut nalunaaqutaq qulip qeqqarluinnartoq Nuummiit Kangerluarsunnguanukarluta aallaannaqaagut. Danskit silapissusianut ministeriata Lars Christian Lilleholdtip silapissusiata allanngoriartornerani nunap sikullu sunnerneqarneri pillugit uuttortaasarfiit alakkarniarpai paasisassaarsiorfigalugillu. Ornitassarlu tikinneqarmat nassuiaanneqarpoq. Og hvordan reagerer naturen på de her forudsigelser, der er? Hvad er det for nogle ændringer, der er i det? Asip allanngoriartorneri suuppat, naasut qanoq sunnerneqarpat, ineriartorneq una qanoq ittoq. Tamakku tamarmik silapissusiata allanngoriartorneranut, tamatumalu unammillilersitsineranut takutitsisuupput. Paasisalli nammineq pigiinnarnianngilai. Det er en viden, som går til hele verden, og som også bliver afrapporteret til FN. Ilisimasat nunarsuarmut sioruagassaapput. Naalagaaffiit Peqatigiinnullu nalunaarsarneqarlutik. Tassani silapissusia allanngoriartuinnaqqunnagu pisariaqartumik aalajangiiffigisinnaallugit. Sermip aanneranik uuttuinerit, naasut qanoq sunnerneqarnersut, seqernup qinngornera ataatsimut oqaatigalugu silapissusiata allanngoriartornerani sunniutit qanimut takuai. Jeg synes, det er imponerende at komme ud, og det er jo Alutornaqaaq. Angalanermut peqataasinnaagama silallu allanngoriartornerat takullugulu misigisinnaagakku nuannaaqaanga. Hvad er det for nogle forandringer? Ja, nu skal vi op og se på indlandsisen. Det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Sermersuaq alakkalerparput. Qilanaaqaangalu. Uuttortaasarfik alakkassavarput silapissusiata allanngoriartornera pillugu kisitsisit pigineqartut takussallugit. God tur. Tak for det. Silali unerisimanngimmat sermersuaq alakkanngitsoorpaa. Taamaakkaluartoq. Jamen, jeg så jo rundt i landskabet og Nunarujussuaq takuara. Ajoraluartumik sermeq miffiginngilarput. Qujanartumilli tappavunnaarnikuuvunga. Neriukkaluarama uuttortaasarfik alakkassallugu. Tassani paasitissarpassuit pissarsiarineqartartut. Maani nunanilu allani atorneqarsinnaasut takusarlugit. Taamaalilluni paasisani ingerlateqqissinnaanngorpai. Tamakkuupput unnuk manna aggustusip naggataani takutissinnaasagut. Aqagu septembarip aallaqqaataani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.